Talofa o Samoa le Samoa Entertainment TV mai pia ai usi mai whafonga. O lo fa au pea le fataltanuanga o le tala le tupe fasoso al malo le fas lu o lu tolu. Ai ua maui fa mau maungal tal sanga le faipulio sanga ngalua le sunga maulolo tavita amosa le malo. E fa iti tia la fonga po le VHEST mai le sfuli mai le 5% talu le taunga talo soifonga lea ua yei nei. Na vi ia le faipule fuafuanga al malo malantala le tupe fasoso le avei leo lana fa taua ati na ina o nuu mai tu malo na pa ia tu fo ile la nga maulolo ile tau o una ngalau tele le ati na ina o Samoa o tau sanga ina ile se itio le tongi mai le fitu ile se fulu pasene ia fsoswani le tunu lau tele le tong tal so ifuanga wo yei nei o se la sanga o le afa o ngai nai fanua fa le nuu e tu malo o se vaenga fa o ngai na lana miliona tala ele ngata ina te talo ile malo e fa pa ule VHST ma le sfuli ma 5% ai na talo sanga fo ile sui le valeo le HRPP pe yai nisi a wala fa pa u ile tawal pensini pol swau mana ia pa ia fo le ai o se valele o yai nei mo le malo e sile le tau ona e se valele Samoa na vaia o le sile na a wala to sina tili mai ai tu lisi ile hatunu e mana ia o la to faso ai ai la masetato airline la se la ngona a e oso ilalo in malai valele au kilani po Australia po Hawaii ai se vali bala wakto ai ko kepa mai kua ai se le there is it Mako National Airline le la so la ngona ia e manu te le ina luo tam fenga mo stato valele ia wal masina fo soifua Inisio tala o le vai soneito e tau nuu mai ai whanua la na fionga ile tamai ta i palemia. Fionga fia me na omi mata afa mai lana malanga wha le malo. Na fe ai le malo Fiti, New Zealand, Rwanda i Afrika le vai aso toluai. O le fono le i Afrika ta i o malo le tau pulenga e ta ilua tau sanga mausu. Pe ta isfam talanga wha lawa i tele o ta wai o Samoa o le afa ia mai ai leisi feilo inga a ta i le lua o lua wha. O le fono le ata ita i o malo le tau pulenga e o mai whaata si a ita i 5 sufa. O malo mai le atu Afrika, Asia, Caribbean, Pasifika ma Europa. O le whaingala valea e whea wa i atunu uita ua ilunga. E tali usunga a fono talu mai le a whewin sa lau whitasi. O le malo tele o Britania le an tali malo e lua o sulvalu. Mai o le whatu ato e whaia leo se whelo i ngā ata i talu na tolo po leisi lua tausanga o no le COVID-19. O le aunga o le whaalapo pitonga ina ia wha malo sia, le ngalulu e whaatasi mitala no ina nisi a manoa, ma fafoni si olu i tau mo le anga i lumo au ngā tūpulanga. O le aunga le neito sanga o le Delivering a Common Future, po le lumana i le lei umai, so tanga tu e whaia nisi swinga. O le whaatasinga i le vai anso talua i ta isa au fiai, fono minister mo isi whaataloanga e so tanga lava i le whaatasinga. Ai umta upwate mkalasi o le file mu mamalo ai o le fatu mawina o ati na e fai o le COVID o swinga o le tau to tino fou ma le whailau tusi au au ai aso tona ia iloa o whai ai le whai unga o Samoa o le atari malo le whailo inga a taita iloa whelusu wha o le vai sonei le to e talima ia i whanua la na fionga le palemia fia mena o mi mata a wha e tatou tala to e tuli loa o le amana tua pea ta mawhana o le fio anga whanga po i savai le whalamlame mta utia le ntupulo la tonu le solua tolu yuni lu o lua ina ua mali liu wai whaafosei se tamamalo na talii mai manu anga tu ngaro sa mai whana e le whaatanga ina i Samoa o le whalamlame le ntupulo stofil vastul wai ai whaatino le i fonga il whai ungol vai aso le ifonga o se la sanga le on fatu senga pito singlo na maulalo ile tatou anga i whanua ua uma ona whaia le ifonga le ainga o le lii ua tau fia ina i leo leo ai le tali mai le sui komsina o leo leo le tatou whataloanga
Ili fai ungo le vai aso au pa au longo i tino Filipo. Ua molia foi le alii, ile fasioti tangata wha moina, mai ono iai nisi molianga wha au popo. Ai le umano le usfa inga lea i lea penga mtautia, e to tolu na manunua, o le tamama le atali iwa mali liu, ma le to lua o le atali. Na watu falma e tong fitilo na lima na manua mai le tau mawhainga, e pui puilo na to lua e pe o na ta ua le sunga awa pa au. Ai mo le pui pui o le file mu le fio anga, na feilo ia toi lava leo leo i a inga na afia, ma tai o le afio anga, e tati a ane le mata upu i leo leo mo le sanga pui pui a leo le saunga le mo tangata uma, e o mai nei, o lo file mu pea le fio anga le nei pe tai, o le tamana ia whaatupu le vevesi le stofi taluai, o ta wea ua pa au le masina fau e wala awai, e tu lai i lumo le fam sinonga. O tūlanga whale tono le tau li whai ungol vai aso lea na tūlau ele ai. Ile mlai maalele i whale ono le waalele Boeing 757 selau a le Asia Pacific Airlines. O le waalele lea i na o uta e malanga maia. Iana malanga maasani ai le vao le mlai maalele i Honolulu Hawaii matafuna Amerika Samoa. E peon whamaunia mai el pulo le mlai maalele i whale ono le sunga silimi na i weta Solomona. Ina ofisiringia le Tiopolinisia na ia ta ua o le waa na afia whale ono matūlau ele ai le awauli o le sa ananafi. Ele 5 minute te ai le tolu i le awauli. Mo nai tūla. Matoe masi ese i le tolu minute te ai i le ono i le fiafi. Matūlau ele ai malsaonga le mui tafuna Amerika Samoa e peo na lipotia. Ta uel pulenga i fale ono o tūlanga whaapea e masani ai lava o le whautautanga te tau lava ale abe waalele. Pe ale e talawhenga i ai malsaonga le mua fōlinga wa ayu samlai waalele o fua tau nuu iai se whai ngā malanga. Tala toi tuli loe umane si i mamafa o taalonga lai tal Pasifika i Saipan, o tolu pine euro a Uniara Spaya, ma siam pini ai an taalonga al Pasifika o le Oceania Records, le valu sulfitu keichi e tamaitai. Ai le vainga o pine a tunu o lo iai sa moel se fulu pito i lunga, ma ana pine aulo e luasfutasi valu auro 5 siliva, ai valu apa mea. Papua New Guinea leo lo pinisilia e valu sfulu e tolu sfutolu ana aulo. Lona lua Tahiti e 5 sfulu valu ai lua ana aulo. Ifa maunga le sasna ko mawai fo il pine auro. Ale sila fia pule e valu fitu yala na si i mamafa i longa la iti. Ma i moa sina pelanato sulima tausangal matua. Mawala na pine apa mea i longa oceana lua o lua. O avatu o pelongi e tolu ana pine apa mea. Fitu ono ke chia te maita i longa la iti o lua. Ma fostina o pelongi e tolu ana pine aulo. I longa la iti o le valu tasi ke chia te maita i. Manu malo fo i le pine aulo le si mafa o le senior champ o le Oceania lua ma na le koti e tolu i le vaenga talavou. Lau Samoa Entertainment TV mai ia pia. Se isi whaapoponga le aswa tai au le alofa o le atua. Soifua.